几不问，我调了，应该不用。但是上次调的时候没调好，反正。Okay. And when you show your printer to your friend tomorrow, please call us. We will be there. 为什么他那边他照的他发过来为什么 Michelle, 不是很清楚？ do you copy that? 技术不高的。你是记不好。 When you show your printer tomorrow, please inform us in advance. We will stay with you. Pardon? Cannot understand. You want to print glass? Let us check the picture firstly. Yeah. 打完了。 OK 了。快，叫他把灯给关了。 Michelle, please switch off UV lamp. 他抽烟了，那烟对好处没好处吧？啊？不能抽烟吗？没事。没事啊。没事。 Okay, we need a picture, please. 看不到打的什么。照个图片过来。Thank you. 抽烟，我们这个提前适应这种环境。抽烟是没有事情。他们很喜欢什么都没有事情。那不要把他房子烧掉了。我们机器还是挺鼎力的。最主要是喷头不要刮到。刮伤是很严重的，刮伤基本上有时候不能用。我就怕这个灯啊。